Ami mes mi a haya un confrontacion cu mi oido, mi a wordo opera dos, tres biaha. Anto nan a preferi di opera mi kina e operacion a bay no a bay exitoso. A bin un meneer, un doctor di Venezuela y el a el a logra escapa mi oido door cu cu con yam'e atrobe, con mi por bisa atrobe cu e dos doctor prome nan a haci daño na mi oido. Anto mi no ta wak cu cu no ta beneficioso pa pa nos nos tur, nos comunidad. Pasobra bo mester di bo salubridad, mester di di ya di un ayudo financiero mi ke sa supuestamente Holanda ta bin financia pero mi no ta di acuerdo cu e record. Ora noticia tin biaha mi ta wak awoki dor di e negoshi mi tabata mi a wordo afecta pabia e pandemia cu mi negoshi dos aña casi dos dos un casi dos aña ya di e tempo cu a bin e pandemia y mi ta mi no tin tempo hopi tempo pa mira noticia pero tin biaha mi ta wak tur locual ta pasando. Pueblo ta paga cobra menos y paga mas pa cuido. Sinti cu esaki no ta husto. Abli, repeti pa mi. Pueblo ta cobra menos, sí, menos salario, pero menos, bo paga mas pa cuido. Sí, ma y mi no ta di acuerdo cu esey. Mi no ta di acuerdo cu esey, pasobra, come on, e no ta logico. Mane e situacion ta caba awor ey n'e momentonan aki y si bin mas, mane bo ta bisa, bo me ta bisa mas cortamento. Ante ora ei mi no sa unda nos lo end up paso ya caba bo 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 salario bo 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 loke bo entrada loke bo ta haya no ta yega pa nada dus anto cortamento di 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 tur e cosnan ei echt serio ruman mi no sa unda nos lo end up. Nos no tin un pension grandi enton despues nos mester bay paga nos no por. Kon bo lo hasi awor si nan bin ku mas rekorte? Bo lo por aportá un eigen bijdrage? Ami no sa ki nos te hasi. Mi ta kere ku Rubo ta afrentando afrontando un situashon kaminda ku ya e e kartera ta preta i sierto kos ta bai bira gewoon nesesario. Niun hende ke rekorte pero pero sin tin plaka ki bo ke hasi? Ami ta bisa baha gasto. Ami ta konvensí ku den den e henter e kuido médiko, henter e sistema di kuido médiko tin hopi malgastament di plaka. Anto mester bai baha gasto. Ya? Lain bisao, no pa kritiká negativamente, pero hospital su atministrashon no ta efektivo. Tin hopi faya den nan. I tayer anochi mi ta tende Dòkter Falconi na un programa di televishon ta bisa ku 50% di e gasto médikonan di AZV ta bai pa hospital. Ei mester bin un revishon profundo, ya, pa skapa gasto. E bo tin otro kosnan tambe, nos por pasa pa importá, komo ta bisa, remedi genériko ku ta aprobá pa FDA na Merka. Bo tin dos tipo di remedi genériko. Bo tin esunnan ku no ta aprobá, ku bo por kumpra liber na China, por ehèmpel, anto eseinan ta peligrosísimo, pasobra esaki bo ta kumpra i aki bo ta bebe. Pero tin ku ta aprobá. Tin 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 remedi genériko ku ta baha preis di remedi i nan ta mes bon ku esunnan di marka. Esei nos tin ku hasi. Tin un otro kos ku ami sa, te kaminda ami sa, laga nos pone esei aki, te kaminda ami sa. AZV ta un seguro ku no tin un departamento di kontrol eksterno. Mi no sa si nan a kambia lei, pero tempu ami ta traha ku e kos ei, mi ta sa hopi di esei, mi sa ku nan no ta tin un departamento di kontrol eksterno. Ya. Mi a traha hopi aña den SVB. SVB chèk su lei, chèk e organisashon. E tin un departamento di kontrol interno, e tin un departamento di kontrol eksterno. Ya. Anos a yegi papia ku hendenan di AZV di Colombia i nan a bisa nos ku nan ta kontrolá nan gastunan bon i ora nos a puntra nan kiko ta e sekreto, nan di ku nos kontrol eksterno. Wèl, nan bai revisá e lei i bin ku un departamento di kontrol eksterno den AZV. Ke tres kosnan kaba ya bo ta baha, bo ta baha gastu. Meneer, su nòmber i fam? A mi nòmber ta Herbert Diaz. Danki, señor Diaz. Oke? Danki. Na orde. Danki, señor Diaz.